Hei, hei! E mai se patipati. Viia le Alii. Viia le Atua. E tumau lava le Atua e oo lava i le faavavau. Ou te masalo o lea ua maea ona paelago paia ma mamalu o le taeao. Ae e ao lava ona ou toe pai ai, leaga o paia ma mamalu ia ou te meemee ai ma ou mitamita ai. O lea ua aofia mai le mamalu o Samoa, o taitai o le tatou atunuu. Lea ua tatou tapuvae tasi nei i le malae o le lupe, o le malae faasino i le Ekalesia EFKS i Magiagi, ia o le maota e fai ai galuega a le Atua. Ona ou faatulou lea, tulou lava aua e paia le Atua, mai lava i le vavau e oo i le faavavau. Tulouna foi aua o lea ua ifo mai paia faale-Malo, o paia faale-atunuu, a o paia faale-Talalelei i lenei taeao. O lea tatou te matauina o lea e silamio ma maimoa a o faafofoga foi le tatou Tama o le atunuu. E ui ina apulusia i tofaga ma le falaefu, ae faatulou atu i le afio o lau Afioga i le Palemia lau Susuga Laaulialemalietoa, a o se tapuaiga mau a le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, tainane le susu mai o le Afioga i le Sui Palemia, Afioga foi i le Sui Taitaifono. Mamalu maualuga o lenei taeao, o lea foi ua afio mai le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. O lea foi ua afifio mai Minisita ma Minisita Lagolago o le Kapeneta. Ua afifio mai foi Taitaifono o Fono Faavae o le atunuu atoa o Samoa i lenei taeao. O paia na ma mamalu o le tatou Faigamalo, o lea ua tatou mafuta i lenei taeao. Ia o paia aua Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi paia o le tatou itumalo, lea e afio mai le Afioga i le Usoalii, tainane foi alo o Malietoa ma Aiga, a o le mamalu ia Sataga ma le nofo ituaiga ia Fuata, o Taga ma Salaitia ma le Lamoa na fagatau ma le Launiu na saelua. Afifio mai foi le tatou afioaga i Matautusa, le afifio o Alosina, fuaifale o Salevalasi, susu Tuisamau e malupuipui e le Faletolu ma le Vainalepa. Tatou afioaga i Tanugamanono, le afifio o le matua ia Leupolu ma le Usoalii, ia, tainane lau faautautaga Atoa ma Fuaiupolu. O lea foi e matau atu o lo o sasao mai nisi o tatou aiga, o le tatou afioaga i Vailima, e afio ai le Tapaau, le Tapunuu ia Sooialo, o le matua ia Feetau aemaise le la toalua ia Puaasegisegi ma Puaalatamai, ia ma le Lautinalaulelei. Paia o le tatou itumalo i ona nuu uma e 23, ia e faatalofa atu i lenei taeao la outou sui tauva, tai o Liiseu lenei. Umi ia o le lauga na ou tapenaina, e faigata lo outou afifio mai, ae na taia au e le saunoaga a le Sui Palemia ananei, ou nofo loa galo atoa. E amata ona mou lagona ina ua toe tomanatu ma ootia le loto i le saunoaga lea faapea mai, “Talofa e, se i momoli outou fatu, le faigata o le laasaga lea sa ou faia, e le faigofie.” Se i faamatala lau tala. I le 2025 na to la outou pule, la outou pule to na ou ulufale ai i se taimi muamua Palemene o Samoa, Paeaiga Nu.18. Na ou ulufale ma le mumu saesae i lou loto ou te fia tautua ma faatino au moomooga ma lou itumalo. Na ou ulufale ma ou mautinoa sa fai lau folafolaga ou te faia le mea e gata i lou mafai ina ia manuia lou itumalo. Mea uma e mafai i totonu ia te au, ou te faia mo lou itumalo. Alu ai, alu ai suaga le vaatele, faatulai mai le Malo e pei ona tatou filifilia ma outou filifilia, Malo a le FAST. Leaga o lea e fesiligia o a ni mea ogaoga na ala ai ona e alu ese. O lea e tauiso isi, o la e taumasalosalo. O lea ua outou silasila mai ma outou faafofoga mai, o lau tautinoga lena na fai ia te outou, lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te faia mea uma i lou paoa ma lou malosi e tautua ma atinae lou itumalo. O a nei? $500 le tagata na folafola i le tausaga ua tea e le Vaega Faaupufai sa ou i ai. A tulai mai e tufa le $500 a tagata uma lava. O se tala faataitai lea. A lea ua tufa le 150, na o le 150, o le a le tala la e fai mai? Taofi. Taofi. Aisea? Fesili na na tupu mai totonu o lou loto. Aisea la taofi ai na tou folafola e tou te tufa le $500, a lea e tufa le 150, a ua outou taumafai e faasaini matou i se tusi e taofi ai le faamanuiaga i tagata o Samoa? Leai faamolemole, e le o le mafuaaga lena na ou fia faipule ai. Ou te le i fia manao e poloka ni manuia mo ou tagata. Ou te le i manao e taofi. Na ou leai atu. Lea sa ma seei mai ma tofia au, maea ai o faatalanoaga na fai ma talosaga mo le avanoa o le Taitaifono. Lea na ma seei ma le Afioga i le Taitaifono, lea e seei mai le Afioga ia Nonu, le Taitaifono o le tatou Fono Faavae o le itumalo. Lea foi e auai mai le Afioga i le Tamaitai Pule o le tatou Fono Faavae i lenei taeao. La e sa ma i ai i totonu. O lona uiga la, e le i faapea na ou faia le mea lea o lou fia alu e pule le Fono Faavae, a la ua ou i ai i totonu. Na ou faia le mea lea ina ua taumafai le tamaloa lea sa vaaia le matou vasega lea na ou i ai, e fosi matou e saini ia aveese mai matou ma le Fono Faavae. E le o se mea lena na ou fia faipule ai. E le faigofie la le uiga o lau faamatalaga, aua foi o lea sa ou saofai i manuia. Lea sa outou faatietie au i manuia. Tala lau totogi, 2 vaiaso tala totogi o le faipule e ova i le $3,000. Ioe. A na ou saofai lava la, ma ou agai pea au e tala lau totogi e $3,000 i le 2 vaiaso, leai lava se mea faapea e tupu. E leai foi nisi manuia faaopoopo o le tatou itumalo. E gata ai lava i le tupe lea e $150, uma, leai se mea. Alu lava Taeliseu tala pea lona totogi, 3,000 ma ona tupu i le 2 vaiaso. O le a le mea na ou teena ai? Aisea le mea ua ou lafoaiina ai na tupe? Aisea le mea na ou teena ai le mafaufau lea na fai mai le HRPP ou te alu atu ou te alu ese mai ma le Fono Faavae? Ina ia outou manuia. Pei ona ou fai atu, o umi ia o isi faamatalaga na ou tapena i ai. Faigofie ia o lou faaiuga Vaimauga 3 pe a le faalavelaveina e se isi lou finagalo i lau palota e fai. Tasi lava le sui lea o le a agai i le faiga palota lea e lalago i le Malo la e tulai. Tasi lava e le lua. Filifili la oe pe te lagolago i se sui e alu e alu e au le tamaloa lea na manao e aveese manu ia i maoutou. Pe tou te filifili i se sui e tutoatasi ana ia e nofonofo i tuapa, e le au le laulau potopoto lea na saunoa mai le Palemia nei, e see ai le sui nei pe a tulai mai. Faaiuga lena ua ia outou. Ua uma lau faaiuga faigata, a o lea ua lafo atu Vaimauga 3, o na i ina le tofa, o na i ina le faautautaga loloto. Leai se mea e taua o se le mautonu. E leai se tamalii, leai se faleupolu, leai se faletua, leai se tausi, e leai se tupulaga o Vaimauga 3 e le mautonu. Ua mautonu le latou faaiuga, e tasi lava le tagata e palota i ai, na o le palota i le Malo e manuia ai aiga, e manuia ai fanau, e manuia le lumanai. Palota mo Taialii manuia le tatou faamoemoe. Faamalo le tanoa i lau Afioga i le sui faaolioli Taioli Seu Fiti Aimasu ma na o ia lava le sui o le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ou te manatua ina o le a sii le tama o le Asapai aua le vasa, na ia aisi i atua ma aitu vavalo o le vasa, ma na faapea ia le tama o Salevao, sau ina e alu, tau lava ina ia e manatua, a agi fisaga le matagi, ia e manatua le lafala e te folau ai. Ae a agi le siuamouli ma ua lukaluka le tai, ia e manatua le laafa. O le matou fautuaga foi lena i le tatou taaloga o le a fai nei, aua e matou te mautinoa e sou le vasa, matou te mautinoa e va ai aiga, matou te iloa foi o le a va ai uo, ae le gata foi i lea, so toto, so tino, o le a fefiloiai. Ae matou te tatalo, faifaimalua o tatou faiva. Manatua le lafala tatou te agai ai, ae a agi le siuamouli e lukaluka le tai, ia e manatua le laafa tatalo i le Atua. Ou te aumaia le saunoaga ina ua malomaloa le faatafagasegase o le tupu tafaifa o le Sala ma Masina, o le a atoa lava le 40 tausaga o lana Paeaiga, ona ia moomoo lea ma faapea lana upu Samoa, e lua lava fuaiupu o lea e teu i lou fatu, ae ou te le i alu ifo i le palapala, o le a tauina atu. Muamua, ia e ola i le filemu, aua o le filemu e fauina ai le alofa. O le alofa e tulai mai ai le faapalepale, ma o le ola foi i le tamaoaiga o Samoa o le atunuu e tasi. Peitai ane, a outou feutai ma tou misa, o le a fanau mai ai le inoino, o le a fanau mai ai le ola tauemu, ma o lona taunuuga o le toilalo. Vaimauga 3, ua lava ia upu, ua malele lo tatou Taitai, ua sausaunoa lo tatou Sui Taitai, ua tanoa foi le Afioga i le tatou Sui Taitaifono. Ua malele le lagi e ala i le susuga i le Faafeagaiga, e le o luga a o lalo. Ona matou faapea ai lea, fai lena mo tatou. Lo tatou Oh! Ai se faamanuia tele lava lena mo le tatou sui tauva. Hip hip! Tasi mo le tatou itumalo. Hip hip! Tasi mo le tatou taitai o lo o silasila mai ma maimoa mai mo i tatou. Hip hip! Ma tatou paaga uma lava i luga o upega tafailagi. Hip hip! Ia manuia le aso.